Майӑн пӗрремӗшӗпе ҫыхӑннӑ канмалли кунсем вӗҫленчӗҫ. Уяв программи анлӑ пулчӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте спорт мероприятийӗсемпе, тепӗр ҫӗрте митингсемпе палӑрчӗ вӑл. Парти членӗсем, предприяти коллективӗсем, студентсемпе ветерансем Чапаев скверӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, колоннӑн Хӗрлӗ лапам еннелле утмалла. Майӑн пӗрремӗшне пуҫласа ӗҫлекенсен прависене хӳтӗлес тӗллевпе йӗркеленӗ. Паян вара чылайӑшӗ демонстрацие халӑхпа пӗрле пулас, ҫурхи лӑпкӑ кунпа киленес, ӗҫтешсемпе пӗрле канас тӗллевпе тухать. Ҫуркуннехи чун ӑшши кашни ҫын патне пырать, ватти патне те, ҫамрӑксем патне те. Чӑнахах та, ҫуркунне ӗҫсем пуҫланаҫ, кашни ҫын, кашни ҫемье шутлать хӑйӗн ҫемйи валли мӗнле паянхи куна ӗҫлесе ҫемье бюджетне пысӑклатса хӑйсен пурнӑҫне лайӑхлатасса. Ҫавӑнпа та эпӗ чунтан-чӗререн ҫак уяв ячӗпе саламлатӑп. Ҫакӑн йышши митингсем кашни районта иртрӗҫ. Шупашкарти демонстрацие 25 пин ҫын хутшӑнчӗ. Уяв программи пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗпе вӗҫленчӗ. Шупашкара ятарласа «Синяя птица» ансамбль килнӗ.